Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan.
Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 14 na bulan sang Oktobre tuig 2020. Uy, 72 kadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na, 79 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo, ngaton daydayon karon nga adlaw. Pero antes sina, diri kita ho, kay masugod na karong nga adlaw, ang aton sap sa ARB o kon sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Karon nga adlaw masugod na niya. Kung gusto mo nga makabaton 500 pesos nga cash, gusto mo makabaton sang ayuda sa Vermont, ari pamati mayo. Basi ikaw na ang isa nga magadaog sang 500 pesos nga cash kada adlaw. Ang Aksyon Radio Bacolod adlaw-adlaw magapanagtag sang sap sa tanan nga maukod nga tag palamati. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sino makaintra? Tanan nga pumuluyo sang syudad sa Bacolod, ilabi na ang maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod. Pinaagi sa Transistor Radio. Paano ka makaintra? Sumugod karong adlaw, Oktobre 14, Miyerkules, magabaton ang Aksyon Radio Bacolod sang mga entry. Paagi sa text, ha? Paagi sa text. Ipadala sa numero 0963-219-8066. Inaliwat, ipadala sa numero 0963-219-8066 ang masunod. Ngalan mo, edad mo, diin kagaistar, address mo, contact number. Kompletohon ang detalye nga ginapangayo agod, mabalidate ang imo entry. Adlaw-adlaw, magpamati sa programa sang Aksyon Radio Bacolod. Importante ha, pamati kagid adlaw-adlaw. Paano may balaan ang nagdaog? Sa kada adlaw, magarapol sa mga tagdaog on-air ha, ang Aksyon Radio Bacolod. Amot silungon ipalayag namon sa kanginan kung nagdaog ka. Siguraduhon mo nga naga-monitor ka sa Aksyon Radio Bacolod. Nga bangod, dapat may balaan mo ang programa sa oras sang pagtawag, kag kinhanglan, kilalahon mo sino ang angkor o kon reporter sang Aksyon Radio Bacolod. Kung naga-monitor ka, hindi ka gid magsala. Kung hindi ka makasabat sa sulod sang 3 katawag, tawagan ka namon 3. Kung hindi ka gid makasabat, magagabot kami liwat ang Aksyon Radio Bacolod sang panibag-o nga magadaog. Klaro? Ari importante ni paano mo makuha ang premium mo. Ipadala ang 500 pesos cash pinaagi sa Remittance Center. Maklaim ang premium isa kadlaw matapos malawagan kag makumpirmar ang entry. Okay na? Sige. Pero magasugod sa pagpanagtag sa kayuda ang Aksyon Radio Bacolod sa Oktobre 19, Lunes na nga adlaw. So, magasugod na karon nga adlaw, ha? Ang aton sini, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Pamati na kag magpartisipar. Intra na 500 cash. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga.
Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga
Options, options, options. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Kahingapos ka na pangluto sa kusina, da? Kon ga pamati. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Ari ho, ako ya kumpurme ako sini. Bisan nga ginpalayag, monitor ako siling ni Executive Assistant Jumari Vargas, Cluster Head sa Bacolod, DRRMO, nga bukas ko no. Okay sila sa proposal nga magpatigayon sang disinfection sa 3 kadalag ko nga merkado kada Sabado sang gabi. Mayo man kiti ko ni may lockdown kita sa 3 ka merkado kon Domingo. Ti kon buksan ang 3 ka merkado kon Domingo, mas maayo. Kay pangabay man sa pila ka mga market vendor, tugutan sila nga makabaligya sa adlaw nga Domingo. Kag bintaha man sa mga bumalakal. Por exemplo, bugtaw ka sang kagahon Domingo, kapi-kapi ka sa Burgos, Libertad, sa market ka pala-pala. Pagtapos bakal ka sudan. May niya nga pagbakal mo, priskaging isda bla. Bakal ka da kay gisugba puli. Pero kung lockdown kung Domingo, obligado ka sa Sabado pa lang, mabakal ka, i-rep mo siya. Pero nami gidya nga pagbakal mo, halin sa Burgos, Libertad, sa market pala-pala, pag-abot sa balay nami pa. Masyado pa kalabas, isugba mo siya, kundi rimes kayo. Nami na yan para sa ako na Domingo, nami mo. Gabugtaw kag magkanto sa mga merkado. Suno gani kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, gina-konsiderar ni Mayor Leonardia ang pagkakas sang mando ehekutibo numero 50, Executive Order number 50. Amo ni siya ang pagpasira sa merkado Domingo nga adlaw. Mayo man kay siling ni Jumari Vargas, pwede man sila kuno makapatigayon sang disinfeksyon umpisa alas 8 tubtob alas 12 sa tungang gabi Sabado nga adlaw. Dugangan lang ang tao, medyo dugang nga trabaho, pero para man niya sa mga market vendor. So ang bot silingon, wala ginapabayaan ang merkado, disinfeksyon, swab testing, kag iban pa. Para sa benepisyo, hindi lang sang mga market vendor, kundi benepisyo sang ila pamilya, benepisyo sang bumalakal. Ang tanang ginahimo man sa syudad sa Bacolod, para nga bisan paano hindi mandihado ang mga market vendor. Kung magbukas Domingo, mas maayo. Desidido man si Executive Assistant Jumari Vargas nga disinfect ini siya alas 8 sang gabi, tubtob alas 12 sang gabi, Sabado. Pagkaaga, tinlo ang merkado, bukas ang merkado Domingo, libre naman kita sa pagpamalaklon, pangumpra, sudanon para Domingo nga negatipon ang pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini.
Ti alamon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Istorya kami ni Aksyon Boy Duran, ang ERC ko nung nagmando na, wala na na kuryente, tubtub sa bulan sa Disyembre. Sa Siniko, may mo sa Siniko na, dibatihan ta na. Kabudlay, ang Siniko yun, wala, duty lang ulang gani, brown out siya. Lang taon tabi ko matuma ni na. Ari ho, DTX 500 kamo anay adlaw-adlaw.
ay 59 kada 6 ang oras ba? Di tapos ng Sarsuela, tapos ng teleserye sa Kongreso, irrevocable resignation kuno ang ginhanay ni Speaker Anay kay tapos na siya mo, Alan Peter Cayetano. Tingi, nag-resign na siya. Di pungko na si Lord Alan Velasco, bago nga House Speaker sa sulod sang 21 kabulan. Di may ara siya mensahe sila niya, ibalik ta ang statesmanship kag word of honor sa Kamara. Ba, napungko na siya, may jutay sa nga pamilin-bilin. Ibalik ang pagsalig kag kumpiyansa sa publiko sa Kongreso. Nga nadula, bangod sang isyo, inagaway sa pwesto, kag ibalik ta ang palabra di honor. Ano, maayo man, no? Sa una ko si Cayetano, October 14 na be, kung nanaog, wala na problema. No? Kaya ginkasugta na gimana mo. Galing, kinanglan pa si Inday Sara Duterte nga mag-intervenir. Kinanglan paghugpong pagbabago, nga magpalayag, nga kinalan tumanon ang ginkasugtan. Kag pila ka mga tulok masakit ni Presidente Rodrigo Duterte, nambalagi kamo nga naghambalanay na kita, ang palabra di umur tumanon ta, naog ka malanggali, naghagad pa sang haladrama. Ang mga nagtipyok to kay Cayetano, matamat na kamo, sip-sip naman yutay kay Velasco. Amo na siling ko kung gintumal na gabi, natawag ba lang naging kasugtan sa mga lalaki ang term agreement. Kundi tapos ng istorya, wala pa ko tani damo disgusto, wala pa nagkalabisto ang mga tao to, kag ang mga congressman, nga tipyok sa wala, tipyok sa to, buto to kay Velasco, pitik sintas, nagbuto man to kay Cayetano, ba purti ka sip-sip. Di subong, panahon nyo na nga magsip-sip kay Velasco. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini.
Philippine Standard Time, la City Size, ipalagas ko lang nyo ang panawagan sa basiwa sa mga homeowner, sa mga subdivision, nga wala kamo hasta subong biling. Tinahulat sa pumuluyo, inakulbaan sila, basi balakon magdulubli naman ang ila balayran. Naka-monitor kamo basiwa, wala kamo biling, nagligad nga simana, nagligad nga bulan, tub-tub subong, madua ka bulan na. Ano natabo? Aksyon Radio Philippine Standard Time, la City na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabatu, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo